हॅलो मित्रांनो, तुमच्या मराठी डिक्ट चॅनलवर स्वागत आहे। मी तुम्हाला मराठी डिक्ट चॅनलवर रोज नवीन इंग्रजी शब्द शिकवणार। तर चला समय नष्ट न करता आजच्या व्हिडिओमध्ये शिकूया इंग्रजी शब्द। An early bird catches the worm. An early bird catches the worm चा मराठी अर्थ लवकर उठे लवकर लाभे आणि जो प्रथम येतो त्याला यशाची उत्तम संधी असते। An early bird catches the worm ला आपण वाक्यात प्रयोग करून बघूया। पहिला वाक्य आहे To get good seat at the cricket stadium, we need to leave now and get there before everyone else does. The early bird gets the worm, as the saying goes. दुसरा वाक्य आहे He got the position because the early bird catches the worm. तीसरा वाक्य आहे The admissions in the school get filled in very early. If you really want to enroll your daughter here, then you should remember that the early bird catches the worm. चौथा वाक्य आहे I had told him that only the early bird catches the worm in this company. Why did he wait for the last minute to send his application out? The seat is already taken now. फ्रेंड्स, व्हिडिओला लाईक, शेअर आणि कमेंट करायला विसरू नका आणि चॅनलला सबस्क्राईब करा। थँक यू।